Durante hala'o viajen servisu iha estranjeiru, Primeiru-Ministru partisipa iha Simeira ASEAN ba dala 44 no 45 iha Repúblika Laos, no hanesan observadór Timor-Leste fó hanoin de'it kona-ba situasaun hirak ne'ebé iha. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili, hafoin fila hikas mai rai-laran, tersa-feira lokraik, loron 22 fulan Outubru tinan 2024. Xanana ho nia delegasaun fila hikas mai ho aviaun komersiál Aero Dili, hafoin hala'o viajen servisu ba nasaun Repúblika Laos, Portugal, inklui Indonézia hodi partisipa serimónia tomada de pose Prezidente Repúblika Indonézia, Prabowo Subianto, ba mandatu tinan 2024 to'o tinan 2029. Iha aeroportu, Xanana Gusmão simu direta husi Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, inklui membru governu sira. No durante hala'o viajen servisu ba estranjeiru, Xanana partisipa Simeira ASEAN ba dala 44 no 45 iha Repúblika Laos, nu'udar observadór hodi fó hanoin kona-ba situasaun hirak ne'ebé iha. Iha simeira ne'e, reprezentante husi nasaun hotu husu ba Myanmar atu muda sistema junta militár, tanba valores ASEAN nian mak valores demokrasia no direitu umanu nian. Aleinde ne'e, xefe governu mós hala'o enkontru ho líder nasaun sira, no ikus mak Xanana partisipa iha serimónia tomada de pose ba Prezidente Repúblika Indonézia, Prabowo Subianto, iha Jakarta, Indonézia. Sai kleur husi Timor ba Laos, hanesan observadór ba summit ida. Summit ne'ebé hakotu Laos ninia prezidénsia iha ASEAN nian, hodi pasa ba Malázia. Tanba iha ASEAN ne'ebá tinan ida. Kada rai ida tinan ida, rai ida tinan ida. Ne'ebé, ita partisipa nu'udar observadór, ita partisipa nu'udar observadór, fó hanoin mós kona-ba situasaun ne'ebé iha, ita bá ami repete tan, rai sira seluk ne'ebé bá partisipa mós repete, husu ba Myanmar, ba junta militár atu haree didi'ak ba muda sistema ne'e tanba valores ASEAN nian maka valores demokrasia nian, direitus umanus nian. Kedas ha'u simu konvite ida husi Portugal, husi organizasaun ida ne'ebé admite kultura, valores lusofonia nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.